Gampang mukanya, tapi kok cantik. Iya, Namu cantik mettoi. Hai, waktu ciri-ciri ko. Jangan tamu ya, tu rada. Awwa, keceplosanna. Magi ro? Kuajar. Eh, Rin. Hi, idi, Devan. Iya. Aga reba tu? Kareba madeceng mua, idi tegi pale pole. Oh, pole ba bolana anggotaku. Oh iya pale, lona jolo lisu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niga ero sibawakku tu SMP? Oh. Eh, tadi Kak Maju ketemu dengan ketua. Iya. Assalamualaikum, Di. Waalaikumsalam, Deng. Kenapa idi wedding mewa Airin sibawa? Ba, iya, aga kata-kata. Elo kamera kisisen, Di. Katanya Devan iro. Iya, Ba. Iya, sibawa tara Aisyah. Au cari perhatian itu Aisyah karo. Au Aisyah ro, nira kaman kaga. Wah, jokka mai. Devan nama aku, Dek. Aisyah. Oh, cantik namanya, Di. Cantik orangnya. Poppo Dewan, ko engka naruntu cewek, tappa nalobini. Wah, iko anggota mapaga anggota ko sedding. Wah, iko sama ada sedikit mangarakka. Maka lo to si ngerakko. Cewek lebih kar. Kegara jampu cewek na. Jako le mutudang. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tabe, terlambat ka Aisyah. Denre mutajekki, tepue pole. Taddampengekka pale. Oh, pole ka belakang teku. Weh, anggota. Oh, puang, eh. Hei, tengnga Aisyah sibawa Ayu iro. Niga nanero sibawa ro. Au engka na berita heboh ya, sopo tonombo. Tapi lisu kita ngiri ke yede, eh. Rika. Hi, Lisa taro lari-lari. He Rika, kembe gosip baru. Gosip aga tu? He, masa ki Aisyah sibawa Airin korodo, he, sibawa urane. Tapi de wissengi gene sibawa. Untuk melessu mitai. Aja na engku foto. Jadi? Ahe fotona he. He, ahe. Muhammadku. Mamekko bawa di tadi. Iyo di. Au Devan, Aisyah na tu rasa nero sibawa karodong. Wah, pesseni. Ada alam mundur koe. Loki tinro. Kunti kasro. Dia aga mawe nana yana bebe lanre. Pak makin kilo ki tinro, makin kopi bebe. Iku bawa na bebe ah. Nah, tak. Idi tellu kilo Ki maga koe? Telepon ka suni Devan, nasuro ka jokka koe. Iya, tiba-tiba tanera ka. Jadi jokka dolo jempui calon kekasih halalku. Toh, sayang? Idi sedding kekasih halal si aga dipau, nangkalinga manekki sibawatta. Wih, kekasih halal to. Pekko carana halalkan to inanre tunggu balu mujama. Totokko e, na jomblo ko. Iri bilang, Bos. Wah, apa jadi betul dari sini? Ya Allah, jika perilakuku hanya menyakiti hati orang lain, maka berilah hukuman yang setimpal kepadaku. Dan jika Engkau nanti mendatangkan jodoh buatku, maka datangkanlah yang memang benar-benar mencintaiku karena Engkau. Amin.